watinda ata mukisia bonde bala watindela nina wiko atiokana ni watindanesa ni kutoka ndani wa kilungu cha dhuba wa mukamba ndani wakiseki cha Adhiani FM mukisia ndani wa kilungu cha dhuba wa mukamba munoto ende na ukunikila kwa uliku kumanya umo wa mukamba kilio cha mukamba uto wa mukamba balutwe idieta kamba na bala atwe lekele mukisia lilikana ukedi na ikolio ukedi wa na woni ukedi wa wina ujenda kana ujenda kuelewa mbenge kukonia kilungu kitu cha dhuba wa mukamba ndani wakiseki cha Adhiani FM ende na ukwatiene na itokwa kutumia utumani mukubi habari ya noti monza inya monza ile dhanda tu inya namba de noti monza inya monza ile dhanda tu inya likana mukisia tidete na makulio ala tidete tisungia mutanya kudhiula unge kulilia mukamba au metaba au metaniki aende taba kwe kiwe ata eva na eka ata mukisia nikira kudhe iwa kiti na mweni ndini wa studio sia Adhiani FM na ndana mudocha kilungu ni nyenita wa McDonald wa Mavio na ni mudocha dekenda widi nita mbelelia kilungu kitu mukisia tembelelia atuelesia masitu make au metaba na eka ata. Asante McDonald. Nina ukethia mwithukisia mukamba obala uwe withukisia kilungu kitu kiendekanite muno cha wa mukamba radio itu ya musi ya Adhiani FM nye nita Bishop Dr. Gerald Wamanzi mukitondola mutangie mundu wendete ngai mutabani wabo musio numete kuya kauma yeketu west kuya kwa mwandu bethi wanyenze nindungi yanga imobea nundu akunenge busoye kunena na mbai nundu nisi kake the timu bango wanga titona kuona mwana oyo makidona wa unena na mbai na ningutungi yanga imobea nundu mbai ni ezukesi na ndo ingine makonete simu na ndo ingine maite kibindi kindi kiumbateria na nibo yangai matevyo na mama iteria ndo alange na nikwatia tukeka documentation ya kibindi kinesa na ngai akatuteria yu nina udhocha mukamba niketha twithie bamwe na ngai ekwathima twithi muthenoyo twithukianisie ubo wa mukamba tinde na ukunikila muno kukonia mukamba aiba yu kan vatu na tile chuma kethelu makidona mukamba aoka akwatande ni wambese babia salamake ota mundu longi vondolo ndu kwenda ota ndu yo wakwato tuo kindu chambe kili yakumana na tuima na wisisi ya mutomi otela nyata na tu asumako yuzi kamba tamutui na mwasi na muombi wa sindu ni wethia esi kana sindu ina seubasia ningeenda muthoi na ningeenda andu tu utele nikenda ngamatwa ya kila ninacho na ethia ndithia ngamatwa ithia na mama kanenge kitu na seubia na tuasi ndu sia kwa ngamatwa ya na mama kanenge kila nundu binda yu andu maya kuya imbesa twanene kwa barter trade kusenzanya ngakunenga ki na kukanenga kila nina tupata acho embonye nienda leu ndikuete vyaka wa mangi na kuinenge gunia ya mbemba na kanele ya mbemba kila we ndimea ukiza kwethia nikia nene na to imbalance value mukamba ndu yake na mwalabu yotandithia itunaneni twasia nitho thalikilie mukamba thinani nundu thila mwalabu wa manie kana mukamba mbe makidona mukamba ndatwe anaikite o tunaikite kala kya mwaka wandu bamwe family yake onthe okethia tungia nie bau yukila mundu umaluka mbe wolongi niketha okesa kwithia undu mathokewa no matethanie na okethia kwia ndwala mo subi alangi utuku na be alangi mamuthetha na hicho kitumi kaingi musewe kalaba ya thone edukisie kolo kila kiende niketha mandoro musi wake kuusubia yu bandu ndo maka bamwe kwa ila isi kumana winao na nao mateba yo kwana yu zila tunokie kwa sia kena ito kwenda paka nyumba 10 tina eni kwa angeleka uniki nikwithi ata Tanzania to yake tabamwe nundu wa Tanzania maki ila mama mie kana baby na makenda kwithi anangwata mzee Nyerere osa weyali aisi abana YouTube twithu ake tukaka ba ivyonde na tukatia kula konge mondani na babe na thina makidona na nienda uweta tene mukamba na Kenya general
miaka miongo iliyokite tuketha twenda kindu tuya nundu twende kwaka kila bandu na twende kwa kukumia miunda tuikia nyako na otwende na ingiba atwine kulia twingiba twingibete tukayake nundu no mpaka twithe tukayake ngonondo mundu ila sesi andethia nisio twende na aka kethe no uithise ngombe mundu ila sia imawa nisio twende na aka bandu bakubanga olondu tukaka tayuba ilo biniwise kwa ikwanima kithura iki chondere kiambuki chonde cha ichanima omonde Ibandu baiba. Twende na obeta miunda ya kawa tu yapa nyumba. Twende na obeta miunda ya makonge twakita nyumba. Zi ikulyo nati nyumba ni twende na kusiaka na itukwekala. Lakini uli tukaumasiya bandu bayinde nge kombwa. Na bayike lungu kengi tu twende na utia o yutu kamba bayiba tutono kwata tukazi akamba makaima kilungu keko bikabana nundu bauno tuthoie nundu demisiene. You know baka tukolie miaka miongo iliyokita nundu imisiende na kwinge bai akamba na Kenya yonde tukaisali utumete ba nundu zino ndiwebo yumu kamba aetewe kiswanio ni mwalabu kiswanio jajao we yuno tono tongo ejo kituni oyutu tuchasia makuweni kwa ichibu eta wa Kilundo masako kwa ichibu eta wa masako maku kama kwa ichibu eta wa Kiboi ikulo nati andwasuma atuito machibu nao nundu no mpaka withie mundu la wautwikithia mutangasi watwikithia mutangasi waambie baniketha utwike mutangasi naambie baniketha ndike mwana historia na twika ni mwana historia ni silete ba yuko tutenamba kuthikwa sali twaitwa mamai andu ameta wa masini ya chivu mayai masungu matwikithitwe ni mwalabu na matwikithitwe ni mwalabu ni kwithia nimo mai andukumi make ma biashara nimo mama kwatia ni biashara nake naweza kwithia yu mundu ethia kosa sindu cia kambala ngesio tui akoka kotungia nisema moni wiza cia kweli wiza cia kwisia na cia kwisia na thina those cionthe utoka tukiana kila mundu kiana kila ni naye chake ni na those odo ndo kwasia nyoka kosa maembe kwa makidona na ndithi kosa kwangania na atungianisia ni those maembe ngili maloli ya tano lakini maloli ya tano on the team hapa maybe hapa ni yemwe ya makidona yemwe au lakini sio tena ninyi na rosia yumo kamba aethia ni wisi kana sindui situ awani mundu umwe tutwite ithio nze na kila mundu akamandasia kila sia dikuloga nisiana yupani babo kachivu oke kwikiwa katika kila kilio nikeza wizi kwetu manai duyuka kuna biashara tuyiko na biashara na nduonde kila tuenda tuitagie chief akatabia andu make andu amake makaete maete ithito kaete we ni chief Mwambasa kana tuisie kwa chief na tuisie kwa chief na wewe tunenga ndo maukua matutwa ye Mwambasa na yupa nibo ukombo wali kila nesa nundu andu ame ukua sindu ino mekuwa na mwea wa chifu na makuwa maisioka mayese kana na thosie mayese kana mathoa nisio na sindu ila makuete na chifu na mwalabu okongela kuma aethia kwina nzovu kwina minambo kwina ikolo kwina mbusia hokongela ake achivu moa mbusia moumia ubia ngathoa moa kikolo moumia kilua ngathoa moa nzoka moumia kilua ngekata ngathoa yukezo mundu ayona ibia sana nuno aethi haituma andu make mayo wanzo mwanzo majoka maikuwa mayasu mayomba bana yela mwalabu akoka hata nile mayasu majo kuma kwa ngomba ya chief mayeto ba ngomba ne kwa chief mama hata lilo hakuye na yeye ni sawa na tunenga no maunguya anengwa ndo mamukuye bamutwaye Mombasa yu ukombo utanoka ndo ametwa Mombasa na makashoka misingo lakini yupa ndipo kai andwa kintu chifu ni wisi we wona watweka no kuata ndukashoka na ndo amakiwa ndo ambe maadhiku maenda mawia nyangi mawia ninga basema koka na maundu manene lakini uoka na mundu ni wathowa bikazi yani Mombasa alikuwa meline
athie eseliwa kwa mwalabu atilwa twika akaswa aikotwika mundume nondo mwalabu ndato dosia mundume otemukasi Dikoli na mana ni maindi kuna masiana. Alama ndiye kumasiana alama tesela moko ni mwalabu. Okay. Mundundu mwalabu ni wesi munduyu athi alika kusya akalika kwa wanaka mbea usya na bina na mundu no ni usya asya na nige sa lulula vito na hicho kitumio kwa nakuwa kwa la maindi ya matea kasi omothi na basubigire. Okay. Na hicho wanaona kutwika mwalabu ni we wathukumio kombo miaka mbingi kwake kuyandwa ingia hiyo. Ndio itekela na makidona kwake alebia kuyandwa ingia hiyo mundu alamoka ku nibeti na umiala mesela baya makaswa. Okay. You amini why na no chokwa na Bibiliani andwala mekala nyumba ya musumbe maende ya meakasa mikeza no musumbe na akata manata na ndama bikia onde na yuma haba kaito mundu umeonge kwandea na mibango yake na akasu yu musumbe kwake au meolondo kwekala kwa musumbe ai lazima silo baki kasini akaso na ende amina ukaso ali nekanwana kabula ndio tukuona yuto asome bukuta ya Esther uliona how many momo pamba Esther mamoto ya musumbe. Okay. Nundu mempamba na test ya mundume unondo yu mundume kutwenda utonda kwenda mundume kekale lakini bayundu mweka nundu wakasiwe na jobe kwa musumbe kala Yunax yutu inena ndeto inoto yasia mwalabu ambiyo liko kamba aitumia chief wano wiyete na ukamba tuise kwa ima chifu atatu kwa chifu kilondo wa makuweni kwa chifu ulawa iskalaki bwese kwa chifu masako kwa chifu kibwe na kibwe ni wa senior chief waonde ndio wa munene wa chifu mai atatu na hicho kitumio no mwambo kamba o mwono gino mukam umonde ukamba twani tikatatu makuweni kitu basakuna kitu ni machivu asu ni maanisi timu ongeleza waka kwana timu koloni na timu missionary you mukamba ae makumana kana omuno na thosi anu makwa no wone thia muno ndena bina no wone thia ndena itono thikaone no wone muno thia ndena andu matono thukuma miunda yakwa kila kielelo gai wa mwetete cha kukosubiela ndi wethe yuba yandu mausubia ba yandu makwema andu wonde minded okombone na uno kwa ticha ukomboti wa chamina timu alabu kuko kwata andu musi ni mukamba ukukwata andu akatwa ya mwalabu na ke mwalabu akatwa ya muzungu na ke muzungu akatwa akayuko dhosene kuma shambani yukelia meli sio kite Afrika sisite ngombo mwana yutu kaliko history ndi nange kidogo tuelea si mukamba na yu nduino ya mukamba na mwalabu lesa usiazi na ula omundi wa theise mukamba esa utwika badhei na hicho kitumi uwa lingaliko ya kiswani Mwambasa kilungu cha miongo kenda ya ndwala mekalaku na kamba niwa na me aingi mo maende teo kukombo na mwe matoloka na langi ibinda ila kuki kwa tiko kombo madela mala mobo yo ma emosio ka kono radu mone mosio madela nundu twesiwe bikabandu yukeza kwithira yu mwalabu tumia mukamba akayoba mea musimuna tukandwasuo nze makakuwa kila kindu indo kila kindu kikakuwa imwe katiwa chifu ilengisio ikatoyo mwalabu mukamba ayunuba mukamba makidona ayunuba mukamba tayuka kiweta wacha kiimazi ndikindu chatene nundu mundu ni wae makwimanya na ni wae makwimanya ni mundu umwe na bina wake na ngwatano yake niyo aito munenge otoni na nundu ni wae maumanya bina wake na ngwatano yake otondo mundu mukamba ndai soma na ngwatano yake ni bina wake ndai soma mukamba ndai saunena na wasioma paliba nutwai kala na wasio mwetu kanene ya maendeleo paliba nutwai kala na wasio mwetu kanene ya thina wa mukamba paliba nutwai kala na wasio mwetu kanene ya utongwe tunene uwe makidona
chua twina mwana munene muno akoso tongwe lakini mukamba nena mtukeni pe amwe okuya byo amaka ya kamena ni mendene kutu kwasi abana mundu nanga chao eona mundu bandu bakono sulu kamba eona mundu ndekono tongo iwo kamba niwe sibe kindu kimwe twaite kwili atuitania ilo mwe witu wabika bandu amanekane dunia nunaoni yakangutabye ngundu kutabyo kaindo kanini unaoni na nuna akoni na niye na makidona kaukekia akili ni muno nunaoni kele tukailika kumbati ya mutima saa miongo mwansaneli nuna akoni kaile tukauka kumbati ite mutibu nunaoni ngaba na bambo nunaoni maseneta hu zila kabili unambia kuma kitui unaoni seneta yeba kio nayo kio nunaoni maseneta nimeanatoka ma MP nimeanata mana lelo munenge moral support niki na kiukwika chako kitakanza hizi na wa dunia nzima tunaeneo makidona nundu mukama nokuwa kabiru ni waenda the state house ni wataita balua tapalola utaita tiwa kutia mbesa tiwa wake enene ya kukita kindu kiudhinia dunia yonze kene tukaya kana kumbate yemuti kainene wa environment na kakwato moko nandu mongi na kalika Guinness Book of Records Guinness Book of Records na ka mandiwa na Guinea president ya ka point nundu kana ina backing ya dumo kake mbandu wote na sisi na kuuma kasi akaune kauki kobo wako kundwa na ndezo bika magazeti na ndezo bika kwa media nundu be andu aingi me kazi ino na maybe kako kwa media nundu ku ndena platform ya umbi chako kwa media you mukamba ae makwimana ambiyo zoanya wekwawe atongo imake makadosesi andu mau make na mukamba ambiya kona mwana wako betando ala matongo beno tongwe ambiya kona mwana wa upanishi mundu la mateiwana nundu wa kwili andiwe na makidona nibangite makidona ni mwete askali mamu alabu nundu ndi mutona na nunama ni alama yodhima yushoka you are the hivi ainengwa askali ni mwalabu ayuka ikwata makidona na ndumake chabina ando asuma epo na machoba na minorolo maisi ndo bama siletwa mutito andei na mao matwaitwe gina kwa mwalabu na meku ni mukaba meku ya kikulacho kinguone mwako na mwalabu wesi kikulacho kikuone Justina mukamba olwa zila noka kwikata noka kosande ae makumanai ntino ni myosata yukakemba mukamba ndazukumana na mwalabu akalichokombo ezia adhamiye Nuwa makidona akadhamia na ko kalisa akadhamia na ko narumoro akadhamia kilicho akala olo ndudhiende na onelema nundu misi yake tunooni ebikibinda ilengi musi wake wake bwesi waete thina adhamia munamando kama umandu musi wa mumandu wa niba adhamia chanzabe auma chanzabe aumabu adhamia mutamo adhamia kuza adhamia na kukungi gina mwingi kakevya mundu ndambio thowania akatu tuambiweta kuma makidona kakembwa ndambio thosya andu make methia maneki ote kuyu manakwati iwo yue yo nikithara na niwisi ekulu me kila bandu kena ndotosia tuneno logo manakwati iwo iso nikinata twiba 1963 iwo manamakwati nambio matwa mubeketoni 1968 Wamado yebo beketo. Kumo mundu twinena wathisi yolo yeja musuite. Wathikarisa musuite. Waenda mubakani mbusia musuite. Kila bando mebo niki nunu malina kiweu makidona athi eya manzioka. Na kemanzi alia kia bakidona noka na kito longi twiba atu twi 10 twisindika. Lakini banenge luchwe John yona kwa Warrior. Ukaliga ando hapi tumanga kwa ya jeulu ona miaka numba na majusu siemo yani ukija bima no me ukoma kaploti na no mama komo yes na hicho kuona umundi ekangu tabye ba mukoria aende kosa Kenya hoyi lobi nusu ni aworia te enda ba Rudhuli enda usisi ndio na utabye lolo atwiba katika adhiani enda Rudhuli withia waria
pa imu kilulu kenge kuneno luthuli ni woria no isa ni andwano miaka miongo lima inaibo na mawite River Road yonde otondo mawite South B na South C yonde maka wa mugoya yonde maka wa isili yonde na moki toto sumbika nundu mone na ngwata na katikati wo mayina kiima na mayina osaliti na mayina kibuthia mumwe akwata alangine nekata ni makwata yuna itu mukambo mwa kwata alangi monde matika maida alangi monde matika oi alangi matika matumina na itwa na mwala nini majasa o akwata ni wo tutho wasia ni oi na maimo alame utoya ko atika mu maida wandwala alangi nundu twalikilwe bebani wo ni mwarabu wa woi nowe twaile atujikira na twethia tuiko na makidona no amande nanga ina kamwathima mukamba ST mana makidona mukamba ST chao ti mana manzi akwata no na manzi tekendo na tusele na chao mulongi akwata na alama akwata nabo majambi yotume yangi nae no kiza kwithi olondo kuutumia kweli wala tawe na tusele ndondo yue utonda kwithi hata nazo kumakwaku na kithi anazo kumamondani na ngenza yanganika huko. Tunaendelea ndio kusema ya Bishop Andre wa kilingo kitu cha Duba Mukamba umuntu kunekela kana tiendera topic yetu ya Mukamba aiba na monoti nene ndo asime uko nyokombo ju McDonald Mukamba ni waito manate Mukamba ni wewe likili ukombo nundu wako emakwendana na nundu wako endo mana weni mundu weba umwe nundu ka kemba ni wa manie ni mundu umwe kwimbai itakwa ukombo kwimbai itakwa toteka history bitwise mbaisi ya nondo randiwe taba nono ndikwenda kwe kwinenge ndai yakwe Mukamba itakwa to kombo ni kwithia zila mwalagu atatiolika kwa ewe no itu kwekinduke kimwe na ao kitwa na nduonde makwati ya nie na mamusinda yuna itu twae moma nai gwata no yito otoro twasi awase witu ni bina wachao witu na wase witu wini bina witu twina gwata nundu tutena gwata twito none na wasioma. Thank you Bishop. Tutena gwata twito none na binoma yuko Mukamba umundi akambia kwekulia lokina gikwatwo kombo ina participate kiasi kana you know twambe okulia twamba kwiyumyo kombo nundu olondo twakwatwo kombo wakimwi no goto kwatito kombo wakikiliko no goto kwatito kombo wakibeba no goto kwatito kombo wakimali na sindu hizo sioze sioka kutumwa mbaye etweka ngombo. Bishop tunongelelea namba yako ya simu kwa mundu ndio tunakiliwa agenda wale sio mbiyangea yana maoni kana yana makuli umeuko ni Duba wa Mukamba mmedukisia wenena na Bishop Dr. Gerald Wamanzi. Namba yako ya simu ni 0722 492218 wadei mwanza ile inya kenda ile emwe nana gaya kwathine na ekala Dubani wa Mukamba nitawa McDonald wa madi mkisi hangina chuma ni chukita kilunguri kengi hota kicha Duba wa Mukamba jine kuendea kwiliwa na kiwiyo kisio.